Fakatulou atu, pea tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Houʻeiki, pea pehē foki Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo e tangataʻeiki faifekau, Siaosi Kei, pea pehē foki Haʻa Taulaʻeiki. Tapu foki he ʻEletā Taki, Toketā Peni Fuofuka. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakatapu mavahe kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope. ʻA e ʻoatu ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻi he uike kotoa pē, pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ou lau foki e houa fakakoloa ko eni ko e tāpuaki mavahe kiate au, ke u kau fakataha mo kimoua faifekau Siaosi, pea pehē foki kiate koe ʻe Toketā. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau Siaosi Kei, ke ke fakamolemole muʻa ʻo ke takimuʻa mai ʻi he lotu. Mālō. Ke ʻOtua Māfimafi pea mo taʻengata. Ko e mau lotu pē ia, ke kau ai ʻiate kimautolu pea mo e ngāue ʻamanaki ke mau fakahoko. Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 ʻA ia ʻoku tau aʻu mai foki eni ki he uike ni, ko e lēsoni eni hono fā. ʻA ia ʻoku talanoa pea ko e kaveinga ia ko ē ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni, ko e ngaahi talanoa fakatātā naʻe tala ʻe Sīsū, ē? Pea ʻi he vahe 4 ʻo Maʻake ʻoku ʻi ai leva ʻa e kiʻi talanoa fakatātā naʻe nima, naʻe talanoa ko ē ʻe Sīsū, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e tangata ngoue, pe ko e tangata tūtuuʻi. Pea ua leva ko e maama, ko e tolu, ko e kato meʻafua. Ko e fā, ko e kiʻi tengaʻi uite ʻoku tupu. Pea ko e nima leva ʻoku talanoa fekauʻaki mo e tengaʻi mūsita. ʻI he misiona ko eni ʻa Sīsū ʻene ʻalu ko ē ʻo malanga, ko e uho ʻo ʻene malanga, ko e malangaʻi ʻo e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua. Pea te u toki tuku pē kia kimoua ke mo toki fakavetevete mai, mo toki vahevahe mai ke toe mahino ange ʻa e ngaahi konga ko ia ʻi heʻetau hoko atu. Ka ko e veesi ko ē ʻoku fakatefito ai ʻetau lēsoni ko eni ʻi he uike ni, ʻoku hā ia ʻia Maʻake vahe 4, veesi 24 mo e 25, ʻa ia ʻoku pehē: Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Tokanga ki he meʻa ʻoku mou fanongo ki ai. He ko e meʻa fuofua te mou fua ʻaki, ʻe toe fua ʻaki kiate kimoutolu. Pea ʻe toe foaki fakalahi kiate kimoutolu ʻoku tokanga. He ko ia ʻoku ne maʻu, ʻe toe foaki kiate ia. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu, ʻe toʻo meiate ia ʻa ia ʻoku ne maʻu. ʻOku ou tui pē ʻe faifekau naʻa ke talanoa mai ʻi he fakatokanga. Pea ʻi he anga ko eni ʻoku sio ki he veesi ko eni, ʻoku ne ʻomi ʻa e fakatokanga, pea ʻoku ne ʻomi ai mo e talaʻofa, pe ko ha palōmesi kiate kitautolu. Te u tuku atu pē ʻa e fakatokanga kiate kimoua ke mo toki talanoa mai ai, ka te u kiʻi tānaki atu pē muʻa ʻi he palōmesi. ʻI he anga ko eni ʻeku sio ki he veesi ko eni. ʻI heʻete hoko ko ē ko e taha Kalisitiane kita, ʻoku tau ngāueʻaki ke tau vahevahe atu, vahevahe atu ʻa ʻetau tui. Pea ko e fiemaʻu ia kia kitautolu ke tau vahevahe atu. ʻI he taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ko e vahevahe atu ko e ha meʻa, vahevahe atu ia ʻosi ia meia kita ka te hala kita. Pe ko ʻete lahi ange ko ē ʻete vahevahe ko ʻene holo ange meʻa ko ē. Ka ʻi heʻene aʻu mai ko ē ki heʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ko e lahi ange ko ē ʻo ʻete vahevahe, ko e tupulekina ange ia ʻa ʻete tui. Ko ʻete toe tupu mālohi ange ia ʻa ʻete tui ko ē ki he ʻEiki. Pea ko e kiʻi meʻa ea naʻa ku toʻo ko eni ko ē mei he talaʻofa ko eni, ʻoku talanoa mai ki heʻetau tui, ē. ʻA ia ʻoku ʻi ai leva ʻa e ui ki he tokotaha hono kotoa pē, kiate kitautolu hono kotoa pē ko e Kalisitiane. Vahevahe. Hā e meʻa ʻoku ke ʻilo ke ke ala tokoni ki ai, vahevahe ai ʻa hoʻo tui. Pea heʻikai lava ke tau tupulaki, pe te tau fua lahi ʻi he moʻui ko eni, ʻo kapau te tau fakatefito pē ʻia kitautolu. Fakatefito ʻi hoto kita. Kapau ko ʻetau tali ʻa Sīsū ko ha Fakamoʻui, tau taha kiate kitautolu. Kuo pau ke tau fakangaloʻi kitautolu. Ka feinga ke tau tokoniʻi ʻa e kakai kehe. Pea te vahevahe atu, ʻo kau ki he ʻofa ʻa Sīsū, pea mo ʻene ngaahi ngāue lelei, ngaahi liliu ko eni hanga ʻo fai ki heʻete moʻui. Pea ʻoku ʻomai ai heni kiate au ʻa e kiʻi veesi ko eni ʻe taha. ʻOku hā ʻia 2 Kolinitō vahe 2 veesi 5, ʻoku pehē: Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuʻu ʻi he poto ʻo e tangata hoʻomou tui, ka ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Tau aʻu mai ki he ʻuluaki ʻaho ko ē ʻo e uike, ʻa e talanoa ki he talanoa fakatātā ʻo e tangata ngoue pe ko e tangata tūtuuʻi. Tangataʻeiki faifekau, fakamolemole muʻa ka ke talanoa mai ange ki he kelekele ʻe fā naʻe lulu ai ʻa e tengaʻi uite ʻe he tangata ngoue. Mālō ʻaupito. Ko e talanoa mahuʻinga ʻaupito, ʻikai ke ngata pē talanoa ko eni ka ko e ʻū talanoa fakatātā ʻoku fai ʻe Sīsū. ʻIa, tau mahino pē kia tautolu ia, ʻa e ngaahi talanoa fakatātā ʻoku tau anga he fanongo ki ai. ʻA ia ko ha talanoa ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ha meʻa, ha ʻuhinga, ē, ha meʻa moʻoni ʻoku hoko. Ka ko eni ia, ko e ʻai pē ʻoku ngāueʻaki leva ʻe Sīsū, pe ko e tangata ko ē ʻoku nau tala ko ē ʻa e talanoa fakatātā, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mahino ki he kakai. Ē? Ko e talanoa ko eni ʻa Sīsū ki he konga kelekele ʻe fā. Pea ko e konga kelekele ko ē ʻe fā, ʻoku ne hanga ʻo tala mai, ko e fika ʻuluaki ko ē ai, ko e konga kelekele, ʻoku ui ko e konga kelekele veʻehala. Ē? ʻA ia, ko e veʻehala, naʻe ʻalu e tama ko eni, pe ko e tangata tūtuuʻi, ʻo lulu ki ai e pulopula. Ē? Pea ko e feituʻu ko eni ko e veʻehala, ʻoku mahuʻinga e talanoa ko eni ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai mo e background ʻo e konga kelekele ko eni, ʻa ia ko e konga kelekele tuʻu he veʻehala. Pea tala mai leva, ʻoku ʻi ai pea mo e ʻio, ʻa ia e tokotaha ʻoku ne fai e tūtuuʻi e pulopula, pe ʻoku ne lulu e pulopula. Pea ʻoku ʻi ai leva mo e konga kelekele, ko e konga kelekele veʻehala, pea ʻoku lulu ki ai e tenga. Pea tala mai leva ʻoku toe ʻi ai mo e manupuna ia ʻoku ʻasi ai. Ē? Pea ko e manupuna, ko ʻene sio pē ʻana ia ko ē ki he pulopula, pea haʻu leva ia ki ai ko ʻene meʻakai. Ē? Konga ʻuluaki ia. Konga kelekele ko hono ua, ʻoku toe ʻi ai pē mo hono ʻātakai. Ē? Tala mai, ko e konga kelekele ko eni, toe ʻalu atu pē tama ʻo lulu ʻene pulopula. Ka tala mai ko e konga kelekele ko eni, kuo hiki ia mei he veʻehala, ʻo ʻalu ki he potu makamaka. Ē? ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku mavahe ia mei he veʻehala, ko e potu ʻoku ʻi ai e makamaka. Pea ko e ua ki ai, ʻoku tala mai toe mamaha hono kelekele. Ē, ko e kelekele mamaha. Pea toe tala mai leva mei ai, ʻoku toe ʻi ai pea mo e laʻā ia ʻoku ne tutu. Ē? ʻA ia leva ʻoku ne hanga tala mai kia tautolu he ongo kelekele ʻe ua ko eni ʻoku na kehekehe. Ē? Pea ʻoku kehekehe mo e ʻātakai ko ē ongo kelekele. Pea toe kehekehe mo e meʻa ʻoku tānaki mai ko ē ki he ngaahi, ki he environment pe ko e kiʻi foʻi ʻātakai ko eni. Ē? Pea ʻoku mālie ʻaupito, ʻa e taimi ko ē ʻoku ʻalu e tama ʻo fai ʻene lulu ko ē, tengaʻi ʻakau. Ē? Sai, ko ia leva mo e konga kelekele ia, ʻoku fika tolu mai. Tala mai leva ko e konga kelekele hono tolu ia. Ko e konga kelekele ia, ʻoku kehe ia mei he ua ko ē. Ē? ʻOku ʻosi ʻi ai e vao ia, ʻoku ʻosi tupu ia he konga kelekele. Pea ko e ʻū fakatātā ko e talatala. ʻA ia ko e natula e talatala, ʻoku māsila. Ē? Pea ko e vao ko eni, pea ko e ʻoku tupu ko eni, ʻoku toe ʻoatu ki ai pea mo e pulopula tatau pē, ʻo ʻave ki he konga kelekele ko ia. Pea pehē leva, ʻi he konga kelekele ko eni ʻoku vaoa, pea ʻoku kehe mei he konga kelekele ʻe ua ko ē. Ē? Pea aʻu ko ē ki he konga kelekele ko ē hono fā. Tala mai konga kelekele ko eni, ʻikai ke tala mai ia ʻoku ʻikai ke vaoa ia. Ē? ʻIkai ke makamaka. ʻIkai ke ʻi ai ha laʻā. Ē? Pea tala mai leva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai mo ha manupuna ia. Ē? ʻA ia neongo ʻoku hanga he fai lēsoni ʻo tala mai ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he detail. Ka fiemaʻu ia ke tau hanga ʻo identify e foʻi kelekele ʻe fā ko eni, ke makatuʻunga mei ai ʻetau hoko atu. ʻUluaki, ko e veʻehala. Ē, ʻi ai mo e manupuna, Ua, ko e kelekele makamaka, mamaha hono kelekele, pea tutu mo he laʻā. Tolu, ko e kelekele kuo vaoa pē ia, kuo tonga vaoa pē ke fai ai e ngāue, pea ko hono fā leva, ko e konga kelekele ʻoku fakaʻofoʻofa ke fai ki ai e ngāue. Pea ʻoku ou pehē, te u ngata ai, he ʻoku ʻi ai e tempted ke te hoko atu, ē? Ka ʻoku ou ngata hē ke u paasi leva, ʻi he hoko mai, ke tau ʻalu lelei pē, ē? Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau e vahevahe tāpuaki. ʻIo. Pea fakamolemole Toketā, kātaki ka ke talanoa mai ange ko e hā e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei he talanoa ni. Ko ia. Mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki Faifekau. ʻOmai e fakavaʻe māʻopoʻopo ke tuʻu ai ʻeku tali. Pea hangē pē ko ē naʻe fakatalanoa atu kimuʻa ke tau kamata, tauʻatāina pē ke ke liu ua mai ʻo fakakakato atu e tāvahe ʻe fai. Kiate au ko e meʻa ʻoku ou mahuʻingaʻia he talanoa ko eni, kiate au ko e talanoa ko eni ko hono tefito pē ʻa e tangata tūtuuʻi. Ko e senitā ia ʻo e talanoa ko eni. Te tau malava pē ʻo pehē ko e tangata tūtuuʻi, ko e tangata ʻikai ke fuʻu fakakaukau lelei, ē? He taumaea ʻoku puli ia ai, he ko e tangata ngoue. ʻE taʻeʻaonga e laku e pulopula ʻi veʻehala, mo e makamaka, mo e konga kelekele ʻoku ʻi ai ʻa e talatala. ʻOku ʻikai ke puli ia ʻiate ia. He ko e tangata ngoue, tangata ni. Pea fuʻu faingofua ke tau pehē, tangata ʻikai ke fakakaukau lelei. Ka ʻikai ʻaupito. ʻOku fakatētē heni he tangata tūtuuʻi ʻa ʻene aoniu mo ʻene faʻifaʻiteliha. Tau toki talitali pē tautolu ke tau toki ngoue, pea tau filifili e feituʻu te tau laku ai e pulopula. Tukuange tangata ko eni ke fai ʻene faʻifaʻiteliha. Pe ko fē feituʻu te ne hanga ʻo laku ai ʻa ʻene pulopula. Ko e meʻa ia ʻaʻana. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku mālie ai ʻi he lahi ʻa e pulopula. Ko e taimi ʻoku tau faʻa ngoue ai, ʻo ko e foʻi pulopula kotoa ʻoku tau ʻosi ʻo, ko e hā e meʻa ʻoku tau tō, lau, ko e foʻi pulopula ʻe fiha, ke tokonaki ki hē, ʻoku ʻikai ke pehē tangata tūtuuʻi ia ko eni. His supply is in abundance. Pea ko e meʻa ʻoku tufa pehē ai pē ʻene hanga ʻo tūtuuʻi ʻene pulopula, he ʻikai pē ke ʻosi ʻene pulopula ia ʻaʻana. Pea ko e meʻa ʻoku pehē ai, ʻio. Pea ko e meʻa ʻoku māfana ai au heʻeku moʻui, he ʻoku ʻikai ke tipeni ʻa e tūtuuʻi pulopula ʻa e tangata tūtuuʻi, pea mei he konga kelekele, mo e meʻa ʻoku mafeia he konga kelekele. ʻOku tipeni pē ʻa e tūtuuʻi ʻa e tangata tūtuuʻi, mei he tangata tūtuuʻi pē, mo e meʻa ʻoku lava he tangata tūtuuʻi ʻo haʻu pea mo ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou māfana mavahe ai. Pea moʻoni e fakatalanoa e tangataʻeiki, you are tempted to go on. Pehē, okay, ngata ai, ka tau hoko atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e vahevahe pea ko e lēsoni lahi ʻoku tau toʻo ʻo ako mei hoʻomo vahevahe ongo tangata, ē. Tau hoko atu. ʻA ia ko e ʻaho ko eni Mōnite, ʻoku talanoa mai ia ki he ngaahi fakamatala ko ē ʻa Sīsū fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni, ē. ʻA ia ʻoku ʻasi foki heʻetau lēsoni, ʻoku lahi foki e fakakikihi ʻa e kau ako Tohi Tapu, fekauʻaki mo e ngaahi fakaʻuhinga, ē, pea ʻoku aʻu kehekehe ʻa e ngaahi fakaʻuhinga, ka ko kole atu tangataʻeiki faifekau, ke ke kātaki, talanoa mai ange, ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e talanoa ni. Mālō ʻaupito. Ko e talanoa ko eni, naʻa te hanga pē Sīsū ia ʻo fakaʻuhingaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē ʻi he fakamatala ko ē lēsoni, naʻe tala e konga kelekele ia mo e tūtū tavale ko eni ko ē pulopula hono laku tavale, ʻe talanoa ki ai pē eni ia, ki he fuʻu kakai tokolahi ʻaupito ʻaupito. Ē? Ka ko eni ia, ko e kiʻi kakai tokosiʻi, ʻoku tala ki ai ʻuhinga. Ē? ʻA ia naʻe teʻeki ke hanga ē, ke tau siofi ange, ʻoku ʻi ai e taumuʻa. Ē? Ko e fehuʻi ia naʻe fai pē ʻe he kau ākonga, mo e kiʻi niʻihi ko ē naʻa nau muimui ko ē ʻia Sīsū. Pea ne hanga leva ʻo talaange leva e ʻuhinga kia nautolu. Tang sai ko e tangata tūtuuʻi, ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo tūtuuʻi, ko e folofola. Ē? ʻA ia leva ko e tokotaha kotoa pē, kuo pau ke fanongo. Ē, ʻa ia mai, tala mai leva kia tautolu he taimi ni tā ko e konga kelekele ia, ʻoku ʻuhinga ki he kau fanongo. Ē, pea ko e kau fanongo ko ia, tala mai ko e kau fanongo ʻi he konga ʻuluaki ia, ko ʻenau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻa nau fanongo kotoa pē. Ē? Pea ko e konga kelekele ko eni ʻoku ou talanoa ki ai he fakamatala ko e veesi 13 ki he veesi 20. ʻOku tala mai leva kia tautolu, ʻoku tō ʻa e pulopula ki he konga kelekele kehekehe, pe ko e kakai kehekehe, ʻoku nau tali ʻa e folofola, ē? Pea ne tala mai hangē leva, tala mai, tā ko e veʻe hala ia kau tama, ē, kapau mou fie ʻilo lahi ki ai, ko e veʻe hala, ʻoku mahino pē ia he fakanatula ʻoku fefeka. Ē? Pea ko ʻene taimi ko ē ʻe tō ai, ʻa ia ko e ʻikai ke ngata heʻene fefeka, ʻoku ʻikai pē ke mateuteu e tama ia ko ia, ke ne hanga ʻo tali ʻa e pulopula. Pea ko ʻene taimi pē ko ē ʻalu atu ai ko ē, tala mai kuo haʻu leva ʻa e tēvolo ia ʻo toʻo. ʻA ia ko e manupuna heni tala mai ko e tēvolo. Tā toʻo leva ʻe ia, ʻa e fakatatau leva e manupuna kia Sētane, ne hanga ʻe ia ʻo toʻo. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻikai ke loto ʻa Sētane ke fanongo e tama ko eni ia ki heni. Ē, kuo tau pehē kuo ʻosi maʻu pē ia ʻe Sētane e tama. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he konga ko hono ua, potu makamaka, tala mai ʻi he konga ko eni ia, ko e tama ko eni ia, naʻe fanongo pē mo ia. Ē, pea ko ʻene fanongo ko ē ki ai, tala mai mamaha e konga kelekele ia. Ē, ʻa ia fakatatau pē ia ki he tōʻonga e tokotaha ko eni kuo mamaha. ʻA ia ko ʻene commitment, ē, ko ʻene ngaahi loto ʻaki ko ē e folofola ko ē ʻoku ne meʻa, tala mai ko e ke meʻa. Pea fakatatau leva e tokotaha ia ko ia ki he potu makamaka. Ko e ʻuhinga, he ʻoku mamaha. Fiefia e tamatama he Tohi Tapu ia. Ne maʻu ko ē folofola pea fiefia ia, ē? Pea fakataimi, ʻa ia ʻoku tala mai leva, fiefia fakataimi. Pea ulo mai laʻā ia. Ulo mai ko ē laʻā, ʻa ia ʻoku fakatatau he folofola heni ki he taimi faingataʻa. Ē, hoko mai ha ngaahi faingataʻa, ngaahi ʻahiʻahi. Pea give up leva pē kuo hanga leva e tokotaha ko eni ʻo tukuange e kiʻi meʻa ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi, ʻa ia ʻoku tala mai he meʻa ko eni ʻoku ne imply e kiʻi taimi nounou. Ē? Pea hoko leva ki he konga ko hono tolu. Tala mai, ko e ʻalu atu ko ē ʻa e folofola ia ki he konga kelekele ko eni ia, ʻoku lahi e tokanga ia ʻa e tama ko ia ki he ngaahi mālie ʻo e māmani. Ē? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lelei ia ʻoku ne hanga ia ʻo ʻufikaua ʻa e konga kelekele, pe ko e loto ko ē e tama ko eni. Pea neongo ʻoku tupu hake kiʻi ngoue ia, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha fua ia. Ē, ko e ʻuhinga ʻoku lahi ange pē ʻene tokanga ʻana ia ki he ngaahi fakatauele ʻa e māmani. Ko ʻene aʻu ko ē ki he konga hono fā, ʻoku ʻuhinga mai leva ia, ko e tama ia naʻe teuteu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi naʻe teuteu ia ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻe tō atu ai ʻa e pulopula ia, ʻoku nofo ia ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke ne hanga ʻo uesia, ka ʻoku tuputupu pē ia, talamai leva kuo fua, haʻu leva e ngaahi fua ia, 30, 60, 100. ʻA ia ʻoku talanoa ia ki he success. Ē? ʻA ia leva ko e foʻi tolu ko ē, ko e failure. Ē, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe siʻi maʻu. Neongo ʻene feinga mālohi, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha success, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ola. Ē, ka ko e ola ʻoku taha pē. ʻA ia ko e tokotaha ʻoku tali ange ki he folofola. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku maʻu ko ē he veesi 13 ki he 20. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Toketā, tau hoko atu ai pē. ʻOku lava nai ke maʻu kātoa ʻa e faʻahinga kelekele ʻe fā ko eni ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane? Talanoa mai ange ki ai kātaki. Ē, ko e tali pē ki ai ko e fanongo pē ʻio. Ko e tali ki ai ko e ʻio. Pea mālō ʻaupito, ʻaupito Faifekau, ʻo kinikini mai e kamataʻanga. Ko e ʻuhinga ke u hitchhike ai hoko atu e fakamatala ko eni. Ne hanga ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻo vahevahe mai e kalasi kakai kehekehe fā, mo e tuʻunga fakaefanongo e kalasi kehekehe fā ko eni kakai. Te u fokotuʻu atu, ʻoku lava pē ʻa e kalasi kehekehe ko eni ʻo hoko he sino ʻe taha. ʻE lava pē ʻo hoko he sino ʻe taha. ʻOku ʻi ai pē ngaahi ʻaho ia ʻoku tau telinga veli. ʻOku ʻi ai pē ʻaho ia ʻoku tau fanongo pē, pea taimi nounou pē ʻoku mole atu ia. ʻI ai pē ngaahi ʻaho ia ʻoku ʻikai pē ke toe hū mai ha meʻa ia, veʻehala ʻetau fanongo ia ʻatautolu. ʻI ai e ngaahi ʻaho ʻoku makamaka ʻetau fanongo, ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻoku talatalaʻia ʻetau fanongo. Pea ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻoku tō mai ʻoku tau fanongo lelei. ʻO hoko pē ia ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, pea ko e tali ki ai ʻio. Naʻa ku fakatalanoa ʻanenai ʻo pehē, fakahāhā he tangata tūtuuʻi ʻa ʻene aoniu mo ʻene faʻifaʻiteliha ʻi heʻene hanga tufaki e pulopula. Kiate au ʻi he tali ko eni ʻoku hanga eni he tangata tūtuuʻi ʻo fakahāhā ʻa ʻene ʻofa ʻi heni. Ko e taimi ko ē ʻoku veʻehala ai ʻetau fanongo, ʻoku aʻu mai pē pulopula ia kiate kitautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku makamaka ai ʻetau fanongo, ʻoku aʻu mai pē pulopula ia. Ko e taimi ko ē ʻoku talatalaʻia ʻetau fanongo, ʻoku aʻu mai pē pulopula ia. Pea ʻe aʻu mai pē pulopula ia kiate kitautolu, ke fakatētē ʻa e ʻofa ʻa e tangata tūtuuʻi, mo e ʻamanaki pē, hopefully, this time round, ko hoʻo fanongo ko e konga kelekele hono fā. But for the time being, te u tufa atu pē pulopula kia koe. And hopefully, te ke come around. Ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai, faifekau, kae ʻumaʻā e tuofefine ko eni. Ka ʻi ai ha tokotaha heni ʻe pehē kuo fai lavameʻa he lotu, ko e launoa e faʻahinga fakakaukau ko ia. We went through a journey. Pea ʻoku tau kei journey pē. Kole ki he ʻEiki, ʻofa mai, mai ha telinga ʻoku fanongo, pea ongo, pea tokanga. It doesn't happen all the time. But for the time being, ʻoku fai pē tangata tūtuuʻi ʻene tūtuuʻi for the time being. Ko e hā hono fuoloa, yeah. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku fai pē ʻene tūtuuʻi. I'm a very difficult Christian. Pea ʻoku hanga ʻe he hēkesi mo e kote ʻo fakapuliki ʻa e hard-headed ke tali e folofola ʻa e ʻEiki. Ka fakamālō pē, ʻoku ʻikai ke tipeni ʻene tūtuuʻi ʻia au. ʻOku tipeni pē ʻene tūtuuʻi ʻia ai pē. Ia. Mālō, fakafoki atu. Mālō. Fakafetaʻi ʻetau maʻu ha tangata tūtuuʻi, ē? ʻOku ʻikai ke ne fakangatangata. Ka ʻoku ope atu. Pea ʻova maʻu pē ʻa ʻene ʻofa mai kia kitautolu, ē? ʻOfa tulimui ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ke tau lava makupusi he taimi lahi, ē? Tau hoko atu, ongo tangata, ʻi he ʻaho Tūsite, ʻa ia ko hono ʻulu ʻa e ʻaho Tūsite, ʻoku pehē, ko e ʻuhinga, ē? ʻUhinga ʻo e tala fakatātā, ʻe tangataʻeiki faifekau, kātaki ka ke fakatalanoa mai muʻa. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku ngāueʻaki ai ʻe Sīsū ʻa e talanoa fakatātā? ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻo e talanoa fakatātā. Ka ʻoku ngāueʻaki ʻe Sīsū heni ʻa e foʻi ʻuhinga ʻoku hangē ko ē ʻoku shock, hangē ko ē ʻoku ʻai fakaʻohovale ia kia tautolu ʻi he taimi ko ē te tau lau e tohi ko ē ʻa Loma, vahe 9. ʻOku ʻasi ai e sovereignty pe ko e pule tāfataha ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau fanongo ai kuo fehiʻa ia ʻia ʻĪsoa kae saiʻia ia ʻia Sēkope. Hangē ko ē ʻoku tau fehuʻia pe ʻoku fēfē e anga ko ē. Ka ʻoku manatuʻi tautolu ia ʻoku ʻafioʻi pē he ʻOtua ia ʻene meʻa kotoa pē, pea ʻoku ʻi ai pē ʻene totonu ʻana ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne leaʻaki. ʻA ia ʻoku pehē pē mo e foʻi lea ko eni, neongo ko e quote eni ia ʻe toki lave ki ai ʻa e konga hoko. Ki he quote mei he tohi ʻa ʻĪsaia. Ka ʻoku hanga he Sīsū ʻo ʻomai e ʻuhinga ko ē ʻo e palapolo heni pe ko e meʻa he veesi 9 mo e veesi 10. ʻO fakahā mai kia tautolu, ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e toketā. ʻOku ne ʻomi ʻe ia ia e pulopula, ʻoku ʻikai ke toe fakalaulau ia pe ko fē tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e moʻui ʻa e tangata. Ka ko e taimi ko ē ʻoku hū mai ai ko ē e foʻi tala ko eni mo e ʻuhinga ko ē ko ʻene tala ia e palapolo. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi ʻi ai e kakai ia, kuo ʻosi maau pē ʻenau tuʻutuʻuni ʻanautolu ʻi honau ʻatamai. Tatau ai pē ia pe ʻe tō atu ki he meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu he ʻEiki, ka kuo ʻosi fai e foʻi fili ʻoku ui fakapālangi ko e preconceived ideas. ʻA ia ko e tokotaha ia kuo ʻosi seti hono ʻatamai ʻona ia ʻi he tui, pea ʻikai pē te ʻi ai ha meʻa ia te ne toe hanga ʻo toʻo. Ē? Pea ko hono ua, neongo ʻe lava he ʻOtua ʻo toʻo. Ē? ʻIkai ke lava, ʻe tuku lava ke konga ko. ʻA ia leva ko e konga leva hono hoko. Ko e tokotaha ia, ʻoku ʻosi fefeka moʻoni pē, ʻoku meimei tatau pē. ʻOsi loto maka pē ia ki he folofola, pe ko e akonaki kuo ʻomai. Ē? Pea toki fakamuimānoa ʻaki leva, ʻa e freedom, pe ko e tauʻatāina ko ē ʻa e tangata fanongo. He ko hotau ʻOtua foki ʻoku pehē. Ne hanga, teʻeki ai ke tō e tangata, ne foaki e tauʻatāina. Pea ko e foʻi tauʻatāina ko ia, naʻa faʻa lea ki kimuʻa. ʻOku ko e foʻi meʻaʻofa fungani ʻa e ʻOtua, ka ko e toe foʻi meʻaʻofa fakatuʻutāmaki. He ko ia ia, ʻoku tau paʻulu ai, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngāue hala ki he foʻi meʻaʻofa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ʻomai ai e palapolo pe ko e talanoa fakatātā ʻa Sīsū. Ko e ʻuhinga, kuo ʻosi seti e kakai ia. Pea kapau ʻe ʻi ai e taha te ne break, ē? Ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua te ne toki lava break. Ka ko e ʻuhingaʻanga ia ʻoku ne ʻomi ai, ne fakatatau ki heʻetau lēsoni ʻi he houa ni. Mālō ʻaupito. Faifekau. Mālō. Toketā, kātaki hoko atu ai pē. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe laveʻi ai ʻe Sīsū e palōfita ko eni ko ʻĪsaia ʻi heʻene fakamatala? ʻIo. ʻIo, sai pē, kimuʻa pē ke u tali, ʻe fai lēsoni fakamolemole ka fakamaʻalaʻala pē, ʻoku ou ongoʻi faingataʻaʻia ʻaupito he talanoa atu he tuʻa faifekau. Hangē ʻoku ou pehē ʻoku ou fakamāʻopoʻopo atu au e tali ʻa e faifekau, ʻikai ʻaupito, ʻaupito. Ko e ngaahi fehuʻi ʻuluaki, ko e ngaahi fehuʻi tekinikale ia, ko e ngaahi fehuʻi mamafa ia. Ko e fehuʻi ʻaku ia, ko e fehuʻi maʻamaʻa ia. Pea naʻa ku kole pē ki he tangataʻeiki faifekau, fakamolemole, tali ko e fehuʻi fika ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku tali fehuʻi fika ua, ʻoku ou fakamāʻopoʻopo ki he tali ʻa e faifekau. Pea ke tauʻatāina pē faifekau. Ke ke liu mai, ʻo tokoni ki hono fai e fakamāʻopoʻopo. But ka ke tali hoʻo fehuʻi ʻe fai lēsoni ʻoku borrow ʻa Maʻake vahe 4 veesi 12, pea mei ʻa ʻĪsaia vahe 6 veesi 10. Tuku ke u lau, pea ko e talanoa eni kiate kinautolu ʻoku fakafefeka ko e telinga he fanongo. Maʻake vahe 4 veesi 12, koeʻuhi ʻoku nau ʻā ʻo mamata, kae ʻikai ʻilo, pea ʻoku nau fanongo mo ongo, kae ʻikai tokanga. Telia naʻa ʻiloange kuo liliu ai ʻa kinautolu, pea fakamolemole ai ʻenau ngaahi hia. Hangē ko ena fakatalanoa ʻa e faifekau, hangē ʻoku un-God ʻa e faʻahinga fakakaukau ko eni. Ke pehē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻatā ha niʻihi ke nau lavea ai pē. Ka ko e shock, ko e foʻi fakakaukau ʻoku ne hanga luluʻi ke tau ake. Ko e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻasi ai ʻi ʻĪsaia vahe 6, veesi 10. Pea tuku ke u lau, ʻoku pehē, ngaohi ke fanga pesi ʻa e loto ʻo e kakai ni. Pea ngaohi ke mamafa honau telinga, pea tāpuni honau mata. Telia naʻa nau mamata ʻaki honau mata, pea fanongo ʻaki honau telinga, pea ʻilo ʻaki honau loto, pea liliu, pea hoko ʻo moʻui. That's shocking. ʻOku fakaʻohovale ke tau lau ʻOtua ʻofa, ʻOtua ʻofa, kātaki fuoloa, tolonga ʻene ʻaloʻofa, pea ʻohovale pē ʻoku hū mai ʻa ʻĪsaia vahe 6 veesi 10, mo Maʻake vahe 4 veesi 12. Ka ko e fakakaukau tatau pē eni ʻoku ʻia Fakahā vahe 22 veesi 11. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ai pē ke taʻeangatonu. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ai pē ke ʻuli. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ia ke māʻoniʻoni ai pē. ʻOsi fai pē tangata tūtuuʻi ʻene ngāue, pea fai ʻo ʻova. ʻIo. Kapau te ke ʻalu, kapau te tau ʻalu pē ki he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia vahe 6 veesi ʻuluaki, kiʻi taimi nounou pē pea tau foki. Ne u mamata kia Sihova, ʻoku ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga kuo māʻolunga mo hiki hake. Pea ko hono kofu tōtōlofa naʻe fonu ai ʻa e falelotu lahi. Ko e kofu tōtōlofa ʻoku talanoa ki he ao niu. Pea mo e sovereignty naʻe talanoa ki ai e faifekau, ʻa e tuʻi, ʻi hono kofu tōtōlofa. Pea ko e falelotu lahi ʻoku talanoa ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOsi fakahoko pē ʻe he ʻEiki ʻa ʻene aofangatuku, ʻosi fakahoko pē ʻe he ʻEiki ʻa ʻene māʻoniʻoni ʻo aʻu ʻi he tafaʻaki kotoa pē. We can't say that the Lord is unfair. ʻOsi fai kātoa pē ʻe he ʻEiki ʻa hono fatongia. Pea ko eni, tuku atu ai pē koe ʻoku ke taʻeangatonu, taʻeangatonu ai pē. Tuku atu ai pē koe ʻoku ʻuli, ʻuli ai pē. ʻIo. Pea moʻoni ʻaupito, ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Ko e konga ia e ʻofa ʻa e ʻEiki, ko e foaki mai kiate kitautolu ʻa e fili tauʻatāina. Ko e tāpuaki ia kiate kitautolu, tau malava. Ka ko e toe, ko e curse ia kiate kitautolu. Ka ʻikai ke tau ngāue lelei ʻaki ʻo fili ke tau fanongo, ʻio, ki he ʻEiki. Mālō ʻaupito. Fakafoki atu Faifekau Tauʻatāina, ke ke tokoni mai. Ko e mālō ʻaupito e meʻa, ko e fanongo, ko ia ʻoku haʻu mei ai e tui. ʻA ia ko Loma vahe 10 ia. Ko e Loma vahe 11, talaange, talamai ʻe tohi ko ē ʻa Paula. Hanga he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e kau Siu, kae toe fokotuʻu e kau Senitaile ia ki he fuʻu ʻakau, ki he fuʻu ʻōlive, ʻa ia ʻoku ui ko ē ko e fuʻu ʻōlive vao, ē? Toʻo e kau Siu, kae fokotuʻu e kau Senitaile ʻo nau maʻu ʻenautolu e moʻui, ē? Pea pehē mai leva e vahe veesi 11, e vahe 11. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe fai pehē ai e ʻOtua, ko e ʻuhinga ke nau jealous, ke nau loto moeheka ʻi he moʻui e kau Senitaile ka nau mate nautolu. Ko e ʻuhinga ke nau toe foki mai pē ia. ʻA ia ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku tuʻu negative ke tau fakakaukau, ka ʻoku ʻuhinga mai e ʻOtua ia te ne lava ia ʻo ueʻi ʻaki e loto e kakai ko ē ʻoku fefeka. Ē, ʻaki ʻenau sio ʻoku loto ko ē, sio ki he kakai ko eni ʻoku nau maʻu e moʻui, nau fiefia pea hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi nautolu. Hangē naʻe hoko ki he kau Siu, pea mo e kau Senitaile. Pea ʻosi mai te pehē ange kau Senitaile. Kapau leva te mou pōlepole, ʻe toʻo he ʻOtua moutolu kae fokotuʻu mai pē vaʻa ia ko ē naʻe ʻuluaki fokotuʻu. Ē? ʻA ia ʻoku toe play pē e sovereignty e ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni, pea ne hanga leva ʻo talamai e palōmesi, kuo pau ke moʻui e taha kotoa ia. Ē? ʻA ia ko e foʻi pehē mai ko ē kuo pau ke tau moʻui kotoa, ko e fuʻu fakalotolahi mo e fai he ʻOtua. Ē? Ka te tau foki kotoa pē ki heʻetau fili. Ē? ʻA ia ʻoku peisi ʻetau lēsoni he taimi ni ʻi he fanongo. Ko e fanongo ʻi he konga kelekele tatau pē, ka ko ʻetau kehekehe ʻa e founga ko ē ʻoku tau process ai e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Pe ʻoku tau tali, pe ʻoku tau liʻaki, pe ʻoku tau kumi, pe ʻoku tau toe hanga ʻo refine, pe ʻoku hā. ʻOku pau leva ke tau fai ʻū meʻa ko ia. Ē? Ko ia pē ko e kiʻi tānaki pē ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito e meʻa ʻoku ke lave ki ai ʻi he tohi ko ʻAisea. ʻOku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo liʻaki ha taha. Ka ko ʻene founga, ko ia pē ʻoku ne ʻafioʻi. Ē? Fakafetaʻi. ʻAsi mai pē fanga kiʻi ʻelemēniti ia ʻo e ʻuhinga e ʻOtua he ngaahi veesi ko ē ʻoku ou lau atu. Ka ʻikai ke tau lava tautolu ʻo solova ʻa e foʻi kolo kotoa eni. Ē? Ē. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ʻoku toe fakaongo mai pē ʻa e konga ʻetau veesi tefito ko ē ʻetau lēsoni, tokanga ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Tau hoko atu, ongo tangata, ko ʻetau lēsoni hoko, ʻoku talanoa fekauʻaki pea mo e maama, pea mo e kato meʻafua, ē? Kātaki Faifekau, toe talanoa mai pē muʻa. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku fakamamafaʻi ai ʻe Sīsū ʻa e talanoa fakatātā felāveʻi pea mo e maama? Mālō ʻaupito. Ko e hoko pē ʻa e talanoa vahe tatau pē, ʻa ia ʻoku hangē pē ko hono toe pātoloaki pē mo hono toe build pē foʻi fakakaukau mei he fanongo ʻo haʻu ai ki he maama. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē tautolu ko Sīsū ko e maama ia ʻo māmani. Pea ne toe tō mo ʻene folofola, ko kitautolu ko e maama ʻo māmani. Ē? ʻA ia ko ʻene mahino kia tautolu, ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo tali ʻa e folofola, ʻa ia ko ʻetau hanga ia ʻo tali ʻa e maama ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia tautolu. Kapau leva ʻe ʻikai ke ulo e maama ia pe ʻave ia ʻo tuku ʻi lalo mohenga pe lalo tēpile, pea ʻoku ʻikai ke leva ke hanga ʻe he maama ia ʻo serve ʻa ʻene purpose, pe ko ʻene taumuʻa. Ko e taumuʻa e maama ia ke ulo. Pea kapau leva he ʻikai ke ʻai e maama ia ʻo tuku ki ha feituʻu, he kuo ʻosi ʻi ai e maama kuo ʻomai, ko e toe eni kia tautolu ke ʻave ke ulo atu. Pea kapau leva te tau hanga tautolu ʻo fufuuʻi e maama, ʻe ʻikai leva ke ne lava ʻe ia ia ʻo fakahoko hono fatongia. Ē? Pea ko e taumuʻa ko ē maama ko eni ia ʻi he lau ko ē ʻa e veesi, ko e ʻuluaki, ko e taumuʻa e maama ke ulo. Ka mole taumuʻa, ʻe mole ʻa hono ʻaonga. Ē? Ka mole leva, ʻe mole pē mo hono ʻaonga ʻona ki he tokotaha ko ē foaki ki ai, mo e tokotaha totonu ke ʻave ki ai. Ko e konga leva Hanoko ki he maama, ko e meʻa ʻoku ui ko e secret, pe ko e meʻa ʻoku naʻe ʻikai ke fakaʻasi, naʻe tanu pē ia, pe ʻoku ʻikai ke pehē ke fufuuʻi, ka ko e ngaahi meʻa naʻe puke pē ia ʻe he kau Siu. ʻOange he ʻOtua ki he kau Siu, pea ʻoku ui ko e secret. ʻA ia ko e secret kotoa pē te tau talanoa he Fuakava Foʻou, ko hono fakahaaʻi e maama ʻo māmani ki he kau Senitaile, ʻoku ʻi ai e maama. Ko e maama ē, naʻe pehē ko e secret, ē? Ko e ʻuhinga foki he naʻe ʻikai ke nau tali ʻe nautolu e pōpoaki. Ē? Ka ko e taimi pē ko ē naʻa nau tali ai, foaki leva e maama kia nautolu. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ui ko e good news, pe ko e kosipeli. Ē? Ko e ongoongolelei, pe ko e kosipeli ko Sīsū Kalaisi, ko ia ko e secret ia. ʻA ia ko e maama ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke paasi mai ko ē ki he tokotaha ko eni, ki he kau fanongo ko eni, pe ko e ngaahi konga kelekele ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Kapau pē he ʻikai ke tau fanongo lelei, kapau pē he ʻikai ke tau hanga ʻo fakaʻaongaʻi, he ʻikai pē ke ʻi ai ha taumuʻa, he ʻikai pē ke purpose, ke ʻi ai ha purpose ia ʻi heʻetau moʻui. Ē? ʻA ia ko ʻeku tali ia ki heʻetau fehuʻi ko ia, ʻa Pulelulu. Mālie. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau. Hoko atu ai pē muʻa e toketā kātaki fakamolemole. Talanoa mai ange ki he lave ko ē ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e meʻafua ko ē ʻoku tau ngāueʻaki. Mālō. Mālō ʻaupito. Te u lau ai pē fehuʻi, ʻa e veesi ʻoku fakatefito ai, pea fai pē ha kiʻi talanoa ki ai, pea tuku atu ki he tangata faifekau, tau fakamāʻopoʻopo mai. Maʻake vahe 4 veesi 24 mo e 25, tuku ke u lau. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, tokanga ki he meʻa ʻoku mou fanongo ki ai. He ko e meʻa fuofua te mou fua ʻaki, ʻe toe fua ʻaki kiate kimoutolu. Pea ʻe foaki fakalahi kiate kimoutolu ʻoku tokanga. He ko ia ʻoku ne maʻu, ʻe toe foaki kiate ia, pea ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu, ʻe toʻo meiate ia ʻa ia ʻoku ne maʻu. ʻOku mālie ia e talanoa, pea ʻoku fele pē ngaahi feituʻu kehekehe ke tau talanoa ai meʻafua, ko e taha pē eni. Pea ʻoku mālie hono fakamatalaʻi meʻafua he lēsoni. Ko e kau fefakatauʻaki ʻo e ʻaho ko ia, naʻa nau ngāueʻaki ʻa e meʻafua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne fai ʻete fakatau, pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku haʻu ʻo fakatau mei he taha ma fakatau. Ko e ʻuhinga ke seifi ʻa e tama ko ē ʻoku ne fai e fakatau atu, pea ke keep pea mo e customer ke fiefia, ʻoku hanga he tama fakatau ia, ʻosi ko ē ʻene fua ko ē meʻa ko ē naʻe fiemaʻu, ʻo toe tānaki mo e meʻa ki ʻolunga. Ko e ʻuhinga ke hā, ke seifi ia naʻa ne ʻave meʻa totonu, pea fiefia pea mo e tama ko ē ʻoku haʻu ko ē ʻo fakatau mei ai. Pea ko e fakakaukau leva ʻoku pehē ni. Kapau he ʻikai te ke haʻu ʻo fakatau, he ʻikai te ke maʻu e meʻa ko ē ʻoku ʻoatu, pea ʻikai ke ke toe maʻu ko ē mo e pōnasi ko ē ʻoku hili atu ʻi ʻolunga. So you are actually at a loss. Pea kapau leva ʻoku ke fiemaʻu ʻa e koloa, pea ke fiemaʻu mo e pōnasi ko ē ʻi ʻolunga he meʻa ko ē ʻoku ʻoatu, you have to come and buy. But for you to come and buy, tokanga ke ke fanongo. Pea ke maʻu ʻa e fakakaukau, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke fanongo ki ai ko eni. Kapau ʻe mamaha pē hoʻo fanongo, ʻe mamaha pē hoʻo meʻa haʻu ʻo fakatau mei he tangata tuʻuaki fakatau. Pea kapau ʻe mamaha e meʻa ko ē te ke haʻu ʻo fakatau, ʻe siʻisiʻi pē pōnasi ʻe ʻoatu. Ka loloto hoʻo fakakaukau, pea te ke haʻu ʻo fakatau lahi, ʻe lahi ange ʻa e pōnasi ko ē ʻe ʻoatu ʻi ʻolunga. And if you don't come at all, ʻoku mole koloa ʻe ʻoatu pea mole, pea mo e pōnasi ko ē ʻe ʻoatu ko ē kiate koe. Pea ko e ʻuhinga ia e fakakaukau kiate au. Tokanga ki he meʻa, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ki he meʻafua ko ē ke ke nofo sio atu ʻa hai mo hai mo hai. Siofi koe koe, siofi ʻe au au. Pea mo ʻeku meʻafua ʻoku ou ngāueʻaki he meʻa ʻoku ou fanongo ki ai. He kapau ʻe ongo mālie e meʻa ko ē ʻoku ou fanongo ki ai, ʻe lahi ʻeku meʻa ʻe ʻalu ʻo fakatau mai mei he tangata fakatau, pea ʻe toe lahi ange mo e pōnasi ʻe ʻomai. Ka ʻoku taʻetokanga ki he meʻa te u fanongo ai, ʻe taʻetokanga ki he meʻa te u fakatau, pea ʻikai ke mole pē ʻa e meʻa ko ē naʻe mei maʻu, kae mole mo e pōnasi ʻe haʻu pē mei ai. Ko e fakakaukau ia kiate au. Mālō ʻaupito. Teʻeki ai atu faifekau, tokoni mai. ʻOku mahuʻinga mālie ʻaupito e fakamatala ʻa e toketā, pea ʻoku ou tui ʻoku fiemālie e kau fanongo. Ka ʻoku ou fie tānaki atu pē au ia ki he tafaʻaki ko ia he tafaʻaki ko ē ʻe taha, ʻi he meʻa ko eni foʻi lea ko ē ko e vēkeveke. Ē? Ko ʻetau haʻu ko ē ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tau vēkeveke. Ē, he ʻoku tau ʻiloʻi tautolu ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻangāue ia ʻa e ʻOtua ke tau ngāue fakataha ai mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko ʻene folofola pē. He ʻikai ke lava e Laumālie Māʻoniʻoni ia ngāue ʻia tautolu, kapau te tau hanga tukuange folofola. Ē, pea ko e meʻa leva ʻe hoko, ko e meʻafua ko ē te tau ngāueʻaki, ko e meʻafua pē ʻa tautolu, ʻa ia ko ʻetau ʻilo ko ē ʻa tautolu, tokua ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia ke tau move on, ke tau saiʻia ai, pea tau, ē, ka ʻikai ke tau lava tautolu ʻo maʻu e meʻaʻofa ko eni ʻoku talanoa ki ai e toketā, pe ko e pōnasi. ʻE tala mai kia tautolu, ko e fakatau ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia ke fakatau ʻaki. Ē? Ko hoʻo haʻu, ko hoʻo paʻanga, ia hoʻo haʻu mo hoʻo vēkeveke, ke ke fiemaʻu ʻa e tokoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he taimi ko ē te ke maʻu ai, ko e fakafiefia ʻene toe tānaki mai. Ko e fakamamahi, ko e niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau vēkeveke nautolu ki ai, ka kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ia ʻoku nau maʻu, tala mai ʻoku toe toʻo mo ia ia. Ē? Kae siʻi hala. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke tau vēkeveke tautolu ʻetau moʻui kae lava ke tau ngāue mo e Laumālie ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku tau nofo ai. Ko e meʻangāue pē ia ʻa e Laumālie fakatatau ki he lau ʻa Sīsū. He ʻikai ke ne hanga ia ʻo malangaʻi ha toe meʻa kehe. Ko ʻene ʻi heni ʻana ke fakamanatu e meʻa kotoa pē naʻa ku folofola ki ai. Ko ia pē ko. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito. Fakamāfana ʻaupito ʻetau pōtalanoa, pea mo e vahevahe ko eni kuo mou fakahoko mai ʻi heʻetau lēsoni, ē. Tau hoko atu ki he talanoa fakatātā ko ia ʻo e kiʻi tengaʻi uite, ē, ʻoku tupu. Tangataʻeiki Faifekau, kātaki fakamolemole pē, ka ke toe hoko atu pē muʻa. Talanoa mai ange ki he ʻuhinga naʻe talanoa ai ʻa Sīsū felāveʻi pea mo e ʻikai ke tau ʻilo ʻa e founga ʻoku moʻui ai ʻa e tengaʻi uite. Ko hono moʻoni ʻona ia, ʻi he talanoa ko eni, he ʻikai pē ke tau ʻilo ʻe tautolu ia pe ʻoku anga fēfē ʻene moʻui. He ʻoku tala mai tau mohe, tau ʻā, tau moʻui pē ia. Ē? ʻA ia ko e hanga ia ʻe he tokotaha tohi ko eni ʻo fakahaaʻi mai kia tautolu ʻi he talanoa fakatātā ko eni, ko e ʻOtua ʻoku ne fai e ngāue. Ko ia ʻoku ne ʻomi ʻa e pulopula, ko ia pē ʻoku ne toe fakafua ʻa e pulopula. Ē? ʻA ia ko hotau foʻi fatongia, tala mai he fai lēsoni kia tautolu, ko hotau fatongia, ʻoku ʻi ai hotau kiʻi fatongia, ko ʻetau hanga ʻo tali. Ko ia pē, ē? Ko e meʻa ko ē ki he fua, pea mo e ola ko ē ʻo e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Ka toe haʻu ai mo e fakatokanga mālohi ia. Tala mai kia tautolu, ko e process ena, ʻa ia ko e process, ko e ngāue māmālie ʻoku hokohoko pē. Ka ʻoku ʻikai ke taʻefakangatangata, ʻikai ke endless. ʻOku pau ke end ia. ʻOku ʻi ai e taimi ia kuo tuku mai he ʻOtua maʻatautolu. He tau tokotaha kotoa pē haʻu ki he māmani, talanoa e folofola, ʻoku ne hanga vahevahe tangata he funga e māmani. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻave nautolu ki he ngaahi feituʻu, pea ne toe hanga pē ʻo decide e ngataʻanga. ʻA ia ko e taimi ko ē te tau talanoa ko ē, ʻa ia ko e ngāue ia, vahe 17. Taimi ko ē te tau haʻu ai ko ē ki he talanoa ko eni, tala mai, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tuku mai. Ē? Pea kuo pau pē ke matiua, pau pē ke ʻalu e fua ia ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku matuʻotuʻa. Pea tala mai leva, toʻo mai leva e hele tuʻusi ʻo fai ʻaki e hāvesi. ʻA ia ko e talanoa eni ke taki tautolu ʻe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE foki mai, ʻe toe foki mai. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku ke talitali ʻaki ʻa e foki mai ʻa Kalaisi? Te ke nofo taʻefua, pe te ke fai pē koe hoʻo kiʻi ngoue pē ʻaʻau, pe te ke fakafalala hoʻo ngoue ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ko ia ʻa hono fakatupu e fua ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻau, ʻi hoʻo talangofua, ʻi hoʻo fie fanongo, ʻi hoʻo vēkeveke. Pea tala mai leva, ʻe ʻosi. Ko ʻene foki mai, ʻoku ʻi ai leva ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku nau fai pehē. Ē? Pea ko e pehē ke ngata ai, kae foki ke tau tangata. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau ʻa e talanoa fakamāfana pea talanoa mālie, ʻa e vahevahe ko eni he. Ko ʻeku manatu hake pē ʻaku ia ki he mālohi ko ē ʻo e kiʻi tengaʻi ʻakau, ē. ʻOku ʻikai ke u manatuʻi pe ko e malanga ʻa hai, ʻa e tangata fakaʻevangeliō pē ʻi he tau fungavaka. Naʻa ne pehē ʻi he ngaahi faʻitoka ko eni ko ē ʻi ʻIsipite, ngaahi tuʻi ko ē ʻo ʻIsipite. ʻOsi he taʻu ia ʻe lau ngeau tupu, pea toe hoko fakaava ko ē he kau fekumi, fakaava ko ē meʻa ko ē, ʻoku maʻu hake e fanga kiʻi tengaʻi ʻakau, pea toe tō ia ʻo moʻui. Ka ko e anga pē ʻeku tānaki atu pē ʻaku ia ki he mālohi ko ē ʻoku ʻi he kiʻi tengaʻi ʻakau, ē. Pea ʻoku ou tui pē ko e fakalotolahi ia kia tautolu, he tau ngāue, taimi lahi ni ʻi tau fakakaukau tautolu ʻikai ke tupu. Ka hangē ko e fakamatala pē ko e faifekau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau kaunga tautolu ki he tupu, ko e meʻa ia ʻa e taha kehe, ē. ʻA e tupu ko ʻetau fai pē ʻetau ngāue. Mālō ʻaupito. ʻE Toketā, kātaki hoko atu ai pē. Talanoa mai ange ki he ʻuhinga ʻo e talanoa fakatātā ko e felāveʻi pea mo e tengaʻi mūsita. ʻIo, hangē pē ko ē naʻe kole atu ʻanenai. Sai pē ʻe muimui mai pē tangataʻeiki faifekau. Fano fakamāʻopoʻopo e tali. Te u lau atu pē fehuʻi, Maʻake vahe 4, ʻa e veesi ʻoku fakamaʻunga mei ai ʻa e fehuʻi, pea mo hono tali, veesi 30, 31, pea mo e 32. Pea ʻoku fakalea pehē, pea pehē ʻe ia, te tau fakatatau ki he hā ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pe ko e hā ha fakatātā te tau fakatatau ia ki ai. Veesi 31, ʻoku tatau ia mo e tengaʻi mūsita. Ko e tali ia hoʻo fehuʻi. ʻA ia, ʻo ka tūtuuʻi ki he kelekele, ʻoku siʻi taha pē ʻi he ngaahi tenga kotoa pē ʻoku ʻi he kelekele. Ka kuo tūtuuʻi ia veesi 32, pea tupu hake ʻo hoko ʻo lahi ʻi he faʻahinga ʻakau iiki kotoa pē. Pea tupu ia ʻo vaʻavaʻa lahi. Ko ia ʻoku faʻa nofo ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā ʻi hono malumalu. Konga fakamuimui ʻo Maʻake vahe 4 veesi 32 ʻoku pehē, pea tupu ia ʻo vaʻavaʻa lahi. Ko ia ʻoku faʻa nofo ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā ʻi hono malumalu. ʻOku borrow eni mei he tohi ʻa Saame 104 veesi 12, ʻoku maʻu ʻi ai ʻe he manupuna ʻo e ʻatā honau nofoʻanga, ʻoku nau hiva ʻi he ngaahi vaʻa. ʻOku toe talanoa pē ki ai ʻa Taniela vahe 4, veesi 10, 11, pea mo e 12, fakamolemole pē kau lau. Naʻe pehē ʻa e ngaahi meʻa hā mai ki hoku ʻulu ʻi hoku mohenga, ne u mamata ʻo vakai, ko e ʻakau naʻe tuʻu ʻi he lotolotonga ʻo māmani, pea ko hono māʻolunga naʻe lahi ʻaupito. Veesi 11, naʻe tupu ʻa e ʻakau pea naʻe mālohi, pea ko hono māʻolunga naʻe ʻalu hake ki he langi, pea naʻe hā atu ia ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Veesi 12, naʻe matamatalelei hono lau, pea naʻe lahi hono fua, pea naʻe ʻi ai ʻa e meʻakai ki he ngaahi meʻa kotoa pē. Naʻe fakamalumalu ʻi lalo ʻa e fanga manu ʻo e ngoue, pea naʻe nofo ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā ʻi hono ngaahi vaʻa, pea naʻe fafanga ʻa e kakai kotoa pē pē mei ai. Ko e puleʻanga eni ʻo e ʻOtua kiate au, ko e puleʻanga ʻoku seifi. Ko e puleʻanga ʻoku lata mai ki ai ʻa e fanga monumanu, mo e fanga manupuna. Ko e puleʻanga ʻoku maʻu meʻatokoni pē mei ai. ʻOku ʻikai ke u lava toʻo ʻeku fakakaukau pē mei he loto ʻa e faʻē ʻanenai. ʻIo. ʻEiki, tokoni mai ke mau breakthrough for our youth. Pea ʻoku ou nofo mamafa ʻeku fakakaukau ki he puleʻanga ʻoku tau hanga ʻo tō maʻa e fānau. ʻĒmeni. Kapau ʻoku hehengi e fānau ʻi ʻapisiasi, nau teteki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau leʻo, mahalo ko e tengaʻi mango ē naʻa tau tō, ʻikai ko e tengaʻi mūsita ia naʻa tau hanga ʻo tō. We have to be very careful as leaders. ʻOua fakapuhapuhaʻa, ʻoua fusi mafai. ʻOku fiemaʻu ke ō mai e fānau, ko e manupuna pē ʻoku puna holo. Tau mai ʻa e taha pē fuʻu ʻakau ke nau ō ʻo tuʻu ai. Ka tau ka taʻetokanga tautolu, fele ngaahi ʻuluʻakau kehe ke nau ō ʻo unga ki ai. Kole pē ki he ʻEiki, pea heʻikai ke u toe kau atu e fakamāʻopoʻopo, tangataʻeiki faifekau. Ke tokoni mai. Ke tau tō e tengaʻi mūsita, ke tau tokanga ki he puleʻanga ʻoku tau hanga ʻo langa mo fakafōtunga ki he fānau. They feel safe. They feel at home. They find food and rest and peace ʻi he puleʻanga ko eni. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku pehē. Tatau atu. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, pea mo e ngāue ʻo e uike, ke kau ai pē ʻEiki, ʻetau takitaha ngāue ʻoku fakahoko. Tatau atu. Mālō ʻaupito e Toketā, vahevahe māfana mo e vahevahe fakalaumālie ko ia pea hoko ko e lēsoni, pea hoko ko e ako, ako ai e moʻui, ʻi he hoko atu. Tangataʻeiki Faifekau, fakamolemole. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke ke ʻomi muʻa e fakamāʻopoʻopo ʻetau ako lēsoni, pea ke fakamolemole ʻo lotu tuku mai ai pē kitautolu. Mālō ʻaupito. Sai, mālō ʻaupito, maʻu e faingamālie ko eni. Ko e lēsoni ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, tatau pē mo e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai. He ko e ʻuhinga ko hono pouaki pē, pea mo hono lulu ʻa e pulopula moʻui ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ne fai pē ʻe ia ʻa e ngāue ko ia kiate kitautolu. Ko e ola ko ē ʻo ʻetau ngāue ko ē ʻatautolu, ʻoku fakatefito pē ia mei he konga kelekele ko ē ʻoku te fili ki ai. Ē? Ka ko e fehuʻi, ʻe anga fēfē ʻa ʻeku teuteuʻi e konga kelekele? ʻOku lahi e tali ia ki ai. Pea ʻoku hanga he lēsoni ia ʻo ʻomi e ngaahi moʻoni ko ē ʻo e meʻa ko ē ʻe hoko pe ko e result, pe ko e ola ʻo ʻetau tali ko ē mo ʻetau fanongo, mo ʻetau teuteu ko ē ʻo ʻetau konga kelekele, ka ko e teuteuʻi ko ē konga kelekele, faʻa ʻi ai e niʻihi ʻoku nau faʻa fiemaʻu ʻaupito, pe fēfē, pea ʻoku ou pehē pē ke fakamāʻopoʻopo neongo ʻoku ʻikai ke he lēsoni ʻi he konga ko ia. Ko e simple, ko te hanga ʻo make hoto time. Kuo pau ke te feilaulauʻi kita hoto taimi. Kapau ʻoku te fiemaʻu ʻa e moʻui taʻengata ko ē naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua maʻa kita, ʻe lava pē ia ʻo toe toʻo meia kita, ko e ʻuhinga ko e fili pē ʻa kita. Kapau leva ʻoku te fiemaʻu ke te hanga ʻo maintain ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua, kuo pau ke te make ʻe kita e time. Kuo pau ke fai e feilaulau. Ko ʻetau sio ki heʻetau moʻui, ʻoku fua maʻu pē. ʻIkai ke tau, neongo ʻetau tuku hake ʻo iiki, youth, ʻalu ko youth pea ʻalu ai, ka ʻoku nounou ʻaupito hotau taimi ʻi he māmani ko eni. Pea kapau ʻoku tau fiemaʻu ʻa e moʻui ko eni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai, kuo pau, ko e kiʻi foʻi akonaki pē taha ʻoku ou fiemaʻu ke tau ʻalu mo ia, pe kau fanongo, hanga ʻo tuku haʻo taimi ke ke fetuʻutaki mo e ʻOtua ʻi ho loto, kole tokoni ke tokoni mai. Pea ke fakaava pē ko e folofola, neongo ai pē ia pe ʻoku ke ʻilo pe ʻikai. ʻO ke lau, mo lau, mo lau. Ko e faʻa ako e niʻihi ke nau lau e Tohi Tapu ʻi he vahe kotoa pē ʻo hangē haʻane sio faiva. Ne sio ki he foʻi faiva. Pea ko ʻene lau pē tuʻo aʻu ʻo toʻo 20, 21 pe lahi ange. ʻIkai ke toe lava mavahe ʻa e foʻi picture ia ʻo e vahe ko ia mei hono ʻatamai. Pea ko ʻene taimi ko ē te te maʻu ai, te te lava leva fakakaukau, te te ʻalu ʻo ngāue, te te lava fakakaukau loto ʻi he event takitaha kuo hoko he chapter ko ia. Pe ko ʻete teuteu malanga, pe ko ʻete hā. Ka ko e taimi ko ia, ko e foʻi meʻa ia ʻoku fiemaʻu. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ke tau fanongo mo maʻu ʻa e konga kelekele lelei, ko e taha ia ʻa e ngaahi fakahinohino ʻoku totonu ke tau maʻu ʻa e konga kelekele. Ē? Pea ko ʻene taimi ko ē, hangē ko ʻeku lau siʻisiʻi e taimi, ʻe foki mai ʻa Kalaisi. Ē? ʻE fakatefito pē ia ʻi he meʻa ko ē naʻa te teuteu. Mo e fakaava, ko e hā e lahi. ʻA ia ko e lahi ko ē ʻe te hanga ko ē ʻo lau e folofola, ʻo fakaava hoto loto ai ki he ʻEiki. ʻI he taimi lahi ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē te u fai kiate kitautolu, tānaki ki he ngaahi lelei mo e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻo maʻu. Pea manatuʻi pē ʻe toe foki mai ʻa Kalaisi. ʻOku vave ʻene foki mai. Pea tau ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina koe, kimoua, pea pehē ki heʻetau kau fanongo kotoa pē ʻo e efiafi ko eni, ʻo e houa ko eni, mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō ʻi he houa ko eni, ko e mau maʻu ha taimi ke mau vahevahe ai e meʻa kuo hanga he Laumālie ʻo ʻomi ki homau loto mo homau ʻatamai ke mau vahevahe ʻaki e ngaahi meʻa kuo ke akoʻi mai. Pea ke hoko muʻa ia ʻEiki, ko ha meʻa ke langa ai ʻemau moʻui hono kotoa, mo mau teuteu ʻemau moʻui he ʻaho kotoa. Ka ʻi ai ha taimi te ke foki mai, kuo mau mateuteu kotoa pē ke tau kau fakataha mo koe ʻi ho puleʻanga ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko ʻemau lotu pē ia ʻEiki ke ke tokoni mai, kau ʻi he toketā, pea fakateuila ʻi he ngāue kuo ui kinaua ki ai, ke mau kau fakataha ʻi hono talaki e ongoongolelei ki he māmani ko eni ʻi he ngāue. Ka tauange ke fai tāpuekina mo e polokalama foki, ke hoko e polokalama ko eni ko ha moʻuiʻanga, ko ha maama kuo ulo atu, pe ko ha founga ke fafanga ʻaki fakalaumālie siʻomau kakai ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko ʻemau lotu ia ke toki fakaaʻu pē ʻAfiona ki he tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke hū mo kau ki ai, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.